Shalom senina Mamre, genduari ikuti ka ulihi PA-nta, e maka bas pasal genduari enda, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 177, Kekelengen ni Dibata, siendeken ayat si pemena ras si peduaken. Kekelengen ni Dibata, kekelengen badia, nusur kap ku doni enda nemani manusia. Yesus kam me si perkuah, bengketi pusuh kami, ajarindu kami gelah la gelarNdu terpuji. Ayat si peduaken. Usekenlah min kesahNdu, sanga meriah tah susah. Cidahken kekelengenNdu man gelemen kami lah. Yesus, Kam arapen kami, kekelengenNdu tetap, maka Kamlah teman kami, lalap seh rasa lalap. Ope denga sibegiken Kata Dibata i bas PA Mamrenta, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu si tetap nemani kami, si ngarak-ngarak kegeluhen kami. Aminna i bas paksa enda Tuhan, kami er-PA i jabu kami masing-masing, tapi tek kami keleng ateNdu tetap si njujuri, si mereken kesehaten ras kejuah-juahen, alu bage Tuhan, iatanken Tuhan denga kami guna megiken kataNdu. Pasu-pasu Kam kami kerina, KesahNdu si Badia si ngajari kami ras si pepanken kataNdu, gelah kataNdu e me Tuhan si mpegegehi kami guna reh ngasupna nggeluh nehken kekelengen. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami, reh kami ersembah man baNdu arah Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina Mamre si nikelengi Tuhan, bahan ogenta i bas PA Mamre enda iogeken sekalak Mamre. Senina Mamre, ja pe la dobahen, bahan oratenta bas PA-ta sendah, ibuat i bas Galatia 5 ayat 13 seh 15. Katana bagenda, "Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ola kebebasenndu e jadi alasen si erbanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate njemba-njemba kam guna sisampat-sampaten. Sabap kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah, e me, 'Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu.' Tapi adi bage bagi rubia-rubia perbahanenndu si karaten dingen si aten kam, metengetlah. Adi la kam metenget, nandangi kernep me persadanndu e." Sibarem oratenta. Bujur. Bujur man Mamrenta si enggo ngogeken bahan PA Mamrenta. Mejuah-juah man banta kerina senina Mamre i bas PA-nta i bas wari enda. Temanta nina nggeluh i bas kekelengen. Nggeluh i bas kekelengen. Tentu bahan PA Mamrenta enda ngajari kari kita uga kin landasen kita nggeluhken geluhta, keleng ate e, keleng ate si uga kin. E maka arah bahanta, bahan PA-nta i bas wari sendah, kari ipegegehi Mamre, uga harus nanahken kekelengen, uga harus nanahken sisampat-sampaten, tentu enda me si itekanken Paulus i bas nats renungenta i bas wari si sendah. Seteh senina ras Mamre si nikelengi Tuhan, persoalen si turah i bas perpulungen Galatia, tentu enda me si erbahanca Paulus mpersingeti arah suratna enda perpulungen Galatia, gelahna persoalen e la jadi persoalen si mbelin, gelah alu bage kedungenna kegeluhen kalak si enggo tek man Kristus jadi kegeluhen si mehuli, si tuhu-tuhu keleng ate e, e me dasarna keleng ate Tuhan. Persoalen si muncul i bas perselisihen antara kalak Junani si enggo masuk jadi kalak Kristen, bage pe kalak Jahudi si kin enggo jadi kalak Kristen, enda luar biasa si erbahanca lit perpecahen i bas perpulungen. Kalak Yunani si enggo jadi kalak Kristen tuhu-tuhu meriah kal ukurna. Meriah ukurna erkite-kiteken kegeluhen si bas dosa enggo itebusi Kristus, jenari Kristus la hanya ngalemi dosa, tapi kepeken Kristus e mereken jaminen kegeluhen si rasa lalap. Jaminen si njamin kalak Jahudi si enggo masuk jadi kalak Kristen, tuhu-tuhu kegeluhenna, ritual-ritual keagamenna, si nembah dewa-dewa, si ngelakoken ritual-ritual si erbahanca dem i je kegeluhen si dem alu dosa, enda tuhu-tuhu enggo igejapken jenari enggo berubah. Kalak Jahudi si Kristen tentu ituntutna atena, uga kalak Kristen si Junani enda pe nggeluh rikutken undang-undang kalak Jahudi. Senina Mamre si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, ya, i bas persoalen enda tentu lit respon berbeda-beda, sehingga enda me si erbahanca timbul perselisihen, persoalen i bas kegeluhen perpulungen Galatia. Ya, adi sinen kalak Jahudi, atena min kalak Junani si enggo jadi kalak Kristen pe tetap ngikutken undang-undang Taurat, contohna dilaki harus isunat kerina. Tentu enda me si erbahanca Paulus nurati perpulungen Galatia, maka kepeken kalak si baru tobat ntah pe baru ngikutken Kristus e me kalak Yunani, labo undang-undang si ikataken kalak Jahudi si erbahanca e ndatken keselamaten. Jadi, Paulus ngingetken gelah ola min perpulungen enda makeken kebebasen. Adi enggo iselamatken, ola kebebasen enda ipakeken guna erbahan dosa. Tapi kai nina Paulus, ipakelah guna nehken kekelengen si sampat-sampaten. Paulus ngingetken perpulungen Galatia erkiteken kuasa salib Kristus, erkiteken karya penyaliben Kristus, e maka kedungenna Taurat lanai bo jadi sada seremonial keagamaan si harus ntah pe jadi syarat guna ndatken keselamaten. Tapi erkite-kiteken kuasa salib Kristus nge si mahanca kedungenna kalak ndatken keselamaten. E maka alu bage senina Mamre si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, Paulus ningetken kuasa salib Kristus enda lit piga-piga si mahanca dungna bebas kalak si erkiniteken man Kristus. Bebas nandangi hukum Taurat sebagai seremonial keagamaan si ndube ngataken bahwa enda pe salah sada landasen guna ndatken keselamaten. Si peduaken, bebasken kita arah perbudaken dosa, si erbahanca kita jadi budak dosa. Enda banci sinen pe i bas Roma 6 ayat 14 seh 23, i ja isingetken Paulus pe maka kegeluhen i bas Kristus, nggeluh i bas Kristus, i bas kematen Kristus kita imateken, i bas kebangkitan Kristus kita juga dibangkitkan. E maka landasenna, lanai bo kita nggeluh teruh undang-undang Taurat guna ndatken keselamaten, tapi kita enggo iselamatken karya penyaliben Kristus. Si peteluken senina Mamre, arah kuasa-kuasa kegelapen. Akhirnya kuasa salib Kristus itu membuat kita pun bebas dari kuasa-kuasa kegelapan. Ndai ikataken ola kebebasenndu e, ya, ola kebebasenndu e alasenndu erbahan kai atendu ntah pe kai si ikutken perukuren manusia. E maka Paulus arah Galatia 5 ayat 16 seh 24, i jenda banci kari sinen adi iterusken Paulus i bas suratna enda, uga kin kegeluhen si ikuasai perukuren manusia, ras uga ka bentuk-bentuk kegeluhen adi ikuasai Kesah Si Badia. Jadi jelas kekelengen Mamre kerina, icidahken Paulus maka nggeluh adi ikuasai perukuren manusia melala kal si erbahanca kari jadi perselihen persoalen i bas kegeluhen. Adi sinen ayat 19, 20 seh 21, adi kalak si nggeluh rikutken sura-sura perukuren manusia erlua-lua, nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala, ilmu sihir, simusuhen, rubati, mencemburu, perampus, kepentingenna saja, sician-cianen, mabuk, erbahan perjengilen ras si debanna. Jadi itekanken Paulus kal, adi kalak si enggo nggeluh i bas Kristus, kalak enggo ikuasai Kesah Si Badia, kegeluhen enda harusna dipelimbarui, e maka nina Paulus, kegeluhen adi teruh Kesah Si Badia, ayat 22, maka kegeluhenna e, kedungenna ayat 22 seh 23, kekelengen, keriahen, kemalemen ate, lit saber, meriah ukur, perbahanen si mehuli, ngelakoken si mehuli, setia, meteruk ukur, ngasup engkuasai diri. Ertina itekanken Paulus atena man perpulungen Galatia, orang yang sudah dikuasai Kesah Si Badia, orang yang sudah dikuasai Kesah Si Badia, lagu langkahna pe harus rikutken Kesah Si Badia. E maka, i bas situasi perselisihen enda harus penting, mana yang lebih kita kedepankan? Apakah perukuren manusia atau perukuren si landasken Kesah Si Badia? E maka man banta Mamre bas kesempaten enda, arah PA enda, kita diajuk i bas nehken kekelengen e, tentu siapa nge enda si ngkuasai kita? Apakah ikuasai perukuren manusia ataukah dikuasai Kesah Si Badia? Lagu sekolah minggu pe lit kap nina, "Di dunia ini ada dua jalan, lebar dan sempit, mana kau pilih?" Pilihan nggeluh i bas doni enda selaku Mamre, pilihan yang dikuasai perukuren manusia akan jatuh kepada kai ndai si kataken i bas ayat 19 seh 21. Tapi orang yang hidup di dalam kuasa Kesah Si Badia, kehidupannya akan dikuasai buah-buah Roh, ntah pe buah-buah Kesah, sabar, meriah ukur, lit meteruk ukur, ngasup engkuasai diri. Adi enda idalanken tentu senina Mamre kerina, i bas nehken kekelengen e, tentu teridah i je kegeluhen Kristus nggeluh i bas kegeluhenta. E maka i bas situasi enda, i bas perselisihen enda, Paulus pe ngataken piga-piga hal si ikataken Paulus. Si pertama nina ndai i bas ayat 13b, "Berelah maka keleng atendu." Kata keleng atendu ipake kata agape, ertina keleng ate Dibata si mbebasken ras si ngubah geluh. Jadi keleng agape bukan hanya nehken kekelengen, tapi enda kekelengen Tuhan si mereken perbuahen, si mereken lit i je perubahen nandangi kalak si deban. Janah katakenna ka pe, kalak si erkeleng ate harus ngasup guna sisampat-sampaten. Kata sisampat-sampaten i bas bahasa Yunani iangkat e me douleuo. Artina, abdikanlah dirimu untuk kepentingan sesamamu. Bukan sekedar engkelengi sisampat-sampaten, tentu adi sinen i jenda istilah mengabdikan diri guna keuntungan sesamamu. Cuba sikoreksi kari keleng ate si cidahken kita e, i bas sampat-sampaten kita e, kai nge kira-kira jenda landasenna. Kusampati ia gelah sampatina aku kah? Atau memang betul-betul? Adi kata mengabdikan diri, tentu i je lit keuntungen si dapatken kalak si sampati kita. Kita mon-mon, adi si sampati ia, perlu ka kita pagi sampatina la sampatina? Mon-mon kita pe menyesal ka, mon-mon erkadi ola kita nampatisa. E maka i bas sada enda ertina senina Mamre, keleng Kristus itu adalah penggerak man banta. Mengabdikan diri, membantu dan memberi keuntungan terhadap sesama. Jadi, temanta ndai nggeluh i bas kekelengen, berarti ada sesuatu yang kita berikan bagi orang lain yang menguntungkan orang lain. Bukan nahken kekelengen e gelah aku pe pagi ikelengina. E me dasar keleng ate agape. La hanya si sampat-sampaten, tapi mari sirefleksiken Mamre. Arah temanta enda ndai, apakah betul-betul i bas kita si sampat-sampaten, landasenna e me mengabdi diri. Adi kalak Jawa pe i bas keraton lit istilah abdi dalem. Abdi dalem enda adi erdahin ia megah kel akapna adi jadi abdi dalem ia i bas keraton. La pe gaji megah akapna, erkiteken kai? Mendedikasikan diri untuk nampati ntah pe mereken geluh enda melayani guna kehidupan kerajaan keraton. Kita kira-kira Mamre, apakah dalam kita si sampat-sampaten e enggo me bagi erti si kataken Paulus enda ndai, bagaimana diri kita itu bisa melayani, mengabdikan diri? Alu bage kekelengen kami Mamre, i ja pe kita ringan. Adi Mamre saling berbagi kekelengen, mengabdi diri untuk keuntungan kalak si deban, yakinlah, pasti kegeluhen Mamre teridah kekelengen Kristus si enggo ialoken Mamre. Jadi kekelengen Mamre, mari siukuri, apakah keleng Kristus itu, ya, sudah menjadi mesin guna banci membakar semangatta i bas mengobarkan kekelengen enda. Adi sada mesin, tentu solarna ntah pe minakna e me si menggerakkan. Jadi kita untuk menggerakkan semangat berkorban, untuk berkobar, untuk si sampat-sampaten, untuk nehken kekelengen, e me keleng ate Kristus. Alu bage kekelengen kami Mamre kerina mengobarkan semangat untuk mengabdikan diri, memberi hidup berarti bagi sesama kita. Tek kita, adi enda kari sicidahken, tentu Mamre reh warina, reh memiliki nilai i bas kegeluhen enda. E maka alu bage arah PA enda, arah Kata Dibata enda, ilatih kita Mamre, si pertama, bertindak secara aktif alu pengaruh Dibata, gelah banci ka kita pe mempengaruhi kalak si deban. Ayat 14. Ya, sabap kerina undang-undang ipersada i bas sada kata e me keleng ate, keleng ate man jelma si nterem bagi engkelengi dirinta sendiri. Artinya kita bertindak aktif guna mempengaruhi kalak si deban, gelah kalak si deban pe gejapkenna keleng ate Tuhan. Jadi, si peduaken berlatih menguasai diri, memperduliken sesama teman kita manusia. Gelah kai senina Mamre kerina, gelah menghasilkan buah guna kemulian Tuhan. Labo guna kebangganta, labo guna kebanggaan organisasi Mamre, tapi adi berlatih kita menguasai diri, mempedulikan sesama manusia ntah temanta, enda enggo pasti kari menghasilkan buah kemulian Dibata. La guna si juru-jurun. Jadi kebebasen si enggo ibereken Kristus enda labo ipake guna ngelakoken kai atenta, tapi guna nggeluh, engkelengi, mengabdi diri si sampat-sampaten, erguna geluh Mamre enda man jelma si nterem. Si peteluken, alu ngasup mengendalikan diri, lanai kita kari si karaten nina ndai i bas ayat 15, bagi biak-biak rubia-rubia. La meganjang ukur, la sitokoh-tokohen, la sician-cianen, bagendam itulisken Paulus i bas ayat 16. Sipempatken kekelengen Mamre, alu ngasup kita mengembangken diri, sadar kita kedungenna, maka kita enda e me kalak si enggo ikelengi Tuhan. E maka alu bage, dirita sipakeken guna reh ngasupna nahken kekelengen man jelma si nterem. Alu bage persadanta tetap nteguh. Ndai nina i bas ayat 15, "Adi bagi rubia-rubia kin biakndu, e maka sikaraten kam kedungenna persadanndu pe banci pecah." Mamre tek kita, adi ersada arihna i bas engkelengi dasarna e me keleng Kristus, e maka temanta i bas wari si sendah, i bas nggeluhken geluh Mamre, i bas nehken kekelengen, lanai itimai i je uga ka kalak engkelengi kita, tapi erlumba kita guna nehken kekelengen, gelahna kerina Mamre ngasup mengabdikan dirinya untuk berarti bagi gereja, bagi masyarakat, terlebih-lebih bagi tengah-tengah jabu. Tuhan si masu-masu kita, kekelengen Mamre tek kita. Keleng ate si enggo icidahken Kristus bagi kai persinget man perpulungen Galatia, bagenda me kari persinget man banta, reh ngasupna kita nehken kekelengen e erkiteken keleng Kristus enggo icidahkenNa man banta. Tuhan si masu-masu kita, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo begiken kami. KataNdu mpersingeti kami, jemba kami, guna tole ngerembakken diri i bas keleng ateNdu, gelah keleng ate si enggo cidahkenNdu man kami, Tuhan, enda pe ngasup kami icidahken kami man jelma si nterem. Lit perubahenna, lit ulihna i bas kami enggo ngaloken keleng ate e, jenari keleng ate e tuhu-tuhu banci irasaken, igejapken jelma si nterem. Bujur Bapa, kataNdu e mpegegehi kami kerina, guna tole banci mendedikasiken diri kami, nggeluh tamah pujin man gelarNdu, erkite-kiteken ngasup kami engkelengi jelma si nterem. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami. Pertoton kami enda endesken kami man baNdu, arah AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Gundari situtup ibadah PA-ta, ende kita muji Tuhan, arah kitab ende-endenta nomor 255, Talenta ayat si pemena ras si peduaken. Talenta si nibereken Dibatanta jadi min erlipat ganda, tutus ateta ndahiken dahinna, amin pe berat tapi na ermulia. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbang, labo nggit noga. Maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekadu. Gundari siendeken ayat si peduaken. Geluhta bak bodo nila kal ndeka, ola min kita nggit nila, ia njubai setan si ngera, Juru Selamat erbanca kita pula. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbang, labo nggit noga. Maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekaru. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto i bas pertoton persembahen bage pe i bas pertoton sapatta. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas Kam enggo masu-masu kerina ulih pendahin, pencarin, usaha si dalanken kami. Malem dingen meriah kal ukur kami erkite-kiteken Igejapken kami bekas penjujurindu, ialoken kami pasu-pasu rejeki si simpar si rehna i dur Dibata nari. Jenari igejapken kami ka Tuhan, Kam nge si mereken kesempaten gegeh ras kengasupen man kami, guna nehken persembahen pengataken bujur. Aloken Kam dingen ipasu-pasu Kam, Tuhan, gelah arah persembahen enda pe reh nteremna kalak si nandai Tuhan. Arah persembahen enda pe, Tuhan, reh nteremna kalak ngaloken katandu i bas doni enda. Pasu-pasu tan-tan si makeken persembahen enda, Bapa, gelahna banci pakeken guna kemulian gelarndu, guna kiniulin pelayanen i tengah-tengah gerejandu, khususna i bas lembaga Mamre. Si tading i bas kami, Tuhan si pengasup kami, Tuhan si masu-masu kami, gelah banci pe ipakeken kami guna kiniulin kegeluhen bas doni enda. Bage pe banci ngasup kami, Tuhan, makekenca, guna banci ipakekenndu kiniliten kami, kami jadi saluren pasu-pasu man jelma si nterem. Ertoto kami nandangi kerina Mamre i japa pe ia ringan. Pasu-pasu Kam kerina kegeluhen, gelah alu bage kenca enggo ndatken keleng ate si rehna i dur Dibata nari, ngasup ka pe kerina Mamre nehken keleng ate e, nggeluh i bas keleng ate Kristus. Jenari Bapa, arah kegeluhen Mamre nari pe nterem kalak si ndatken pasu-pasu, bage pe nterem kalak si ngenanami kemalemen ate erkite-kiteken pasu-pasundu simpar man kerina Mamre. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi situasi bangsa ras negara kami. Pasu-pasu Kam pemerintahen kami, pemerintahen pusat seh ku daerah-daerah. Pengasup Kam kerina, Tuhan, gelahna ngasup mimpin bangsa kami alu kebenaren ras kebujuren. Terlebih-lebih i bas situasi COVID-19 enda, Tuhan. Pasu-pasu Kam kerina si kin iatanken Tuhan guna menangani kesehaten, khususna kerna sakit COVID-19 enda. Bereken Kam gegeh kengasupen, janah ertoto kami, Tuhan, kuasandu si erkuasa nandangi bangsa ras negara kami, bage pe masarakat kami, rikut ras kerina doni enda, gelahna banci lampas tertanggulangi, ntah pe lampas kerina lawes penakit korona enda. Mejuah-juah, sehat-sehat kami kerina, enda pe bekas pengarak-ngarakndu. Bage pe, Tuhan, ertoto kami kerna gerejandu, i japa pe ringan, Tuhan, i bas situasi new normal life enda. Bahanlah tetap njaga, la bebas nggunaken situasi, tapi tetap metenget, tetap mperdiateken kai kin anjuren-anjuren pemerintah, bage pe i bas gereja secara menyeluruh. Bujur, Bapa, keleng atendu e gejapken kami si ngarak-ngarak kami, ajari Kam kami tole guna reh ngasupna ncidahken kerina kegeluhen kami, kegeluhen si enggo ikelengindu, alu bage ka pe kalak si deban ndatkenna keleng ate arah kami nari. Endam Bapa pertoton ras persembahen kami. I babo si e Tuhan, alemi Kam kami bas dosa ras salahen kami, gelahna metunggung kami ngendesken pingko-pingko kami ku adep-adepenndu, jenari metunggung kami ngaloken pasu-pasu i dur Dibata nari. Bujur Tuhan, endam pertoton kami, pertoton kami enda endesken kami man bandu, arah AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola ibaba kami bas percuban, tapi olangilah kami i dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bujur, PA Mamrenta enggo dung i bas paksa enda. Tuhan si masu-masu.